Lalpa du tak vu inni du tak mutheya min siam le awangin kalome tukina hian ichakna le kai shwaina zongin ima a kalo ku ne ka chaklo na lai le ithil ti theina kamamo azia ka sheveka launa le in thak danglam na hun na lo thlen te hian chaw to te ti har le chaw to te siam thar le na tura ithutiam te kha min sha nun tir thin lalpa katani reng ti min sha nun tir fola nangma atanga chuak thlamwan na le chelna in min lua khat turin ka nge na che ithu in ka thinlung chung chawm atiam ang bokin ithu tak chuan har satna kara apo min chom nung zel turin ka rondi le che kanuna indo na tin re nga hian keima chau kanilo ti ka sha chiang hle ani thil danin karin na ati chethei ani chuan imangai na hian min ti har thar thin ti ka sia ichakna le mangai na in min thuam rengla I thamwan na in min lua khat turin ka nge na che chelna taimak na le huai sen na min pela chuti chuan kani tinnu na mi ten keima I mel an lo mutheyanga katan po tharau le ti sa a mason na tam tak ka mutheyang kapa ka hlau thon na te ma chon tu le rin hel na te ne thei tur le kanuna ta na irwa manna rin na min pe turin ka rondi le thil theilo anga langpo ni se din mun tin re nga thil tha muturin min puyang che karin na a nget taka ding tu le thima eng ni turin huai sen na min pe turin ka nge na che rin tlak pathian ni awangin kalome Yesua Krista mingin amen Joshua bungkhat changkwa thu ka pe che anilom ni chaktak le huai takin omro lau su la zam heksu lalpa I pathian chu ikalna apia ngan ine na zel don lom ti in asoya